Նարեկ աղօթամատեան։ Բան 36-րդ։ Նոյն հսկողի կրկնակի հեծութեան նոր յաւելուած, նոյն աղօթական աղերսի համար։ Սրտի խորքից խօսք Աստուծոյ հետ։ Քանզի որքան էլ շատ լինեն իմ մեղքերը, շնորհներիդ փրկական արգասիքներն անչափ եւ գերազանցապէս աւելի են, յատկապէս չարչարանքներիդ գործն ու յանձնառութիւնը։ Բոլոր գոյաւորներին արարող եւ հոգիներն իր մէջ ամփոփող ափդ յանձն առար կամ էլ խաչի նշանի մահուան գործիքին, որպէսզի կամքիդ հակառակ իմ ձեռնարկումները խափանես։ Ընթացքիդ լծակից երկու կեցուցիչ ոտքերդ յանձն առար կապել պատժարանի փայտին իմ անզուսպ վարքի պատճառով, որպէսզի գթածաբար սանձես թշուառիս փախստական վայրագութիւնը։ Դու որ թզենին իսկոյն չորացրիր, չհրամայեցիր, որ օրհնեալ գագաթդ կռփող ձեռքերը գօսանան, որպէսզի ինձ ներելու օրինակը կանխապէս աւետարանես։ Դու որ խաւարեցրիր Արուսեակը, խոստովանուած Աստծուդ ապիրատ գանակոծողներին չսպառնացիր, որպէսզի մահացածիս հոգուն բարութիւն եւ հանգիստ շնորհես։ Դու որ լուսնի պատկերն արեան գոյնով ներկեցիր, հայհոյիչների նենգաւոր չարաբանութիւնը չպապանձեցրիր, որպէսզի անհամարձակ լեզուս զօրացնես քո գովքի համար։ Դու որ տարերքը սասանեցիր, նախատողների մոլեգնութիւնը չսաստեցիր, որպէսզի իմ թշուառ գլուխը գթութեամբդ օծես։ Դու որ կարծր վէմերը ճեղքեցիր, քեզ մոլորեցուցիչ կոչող աստուածասպանների ծնօտների յօդուածները չբաժանեցիր ու չքակտեցիր միմեանցից, որպէսզի բարիքի անունակ հոգիս ողորմութեամբ հանդարտեցնես ունայնութեան դեգերումներից։ Դու որ օձի որովայնը հողի վրայ սահելու մատնեցիր, պահապանների սրերը նրանց ընդերքը չմխրճեցիր, որպէսզի տառապած մարմնիս ոսկորները, ասես գանձարանի մէջ պահելով, կեանքի յարութեան արժանացնես։ Կենդանակիր գերեզմանի դռան կափարիչը կնքողներին անմիջապէս տապալելով, երկրի անդունդների մէջ չսուզեցիր, որպէսզի լոյսիդ նշխարը հոգուս տապանակի մէջ բնակեցնես։ Քեզ կորած եւ երկրաւոր մարմինդ գողացուած համբաւողների սերունդներին համայնաջինջ եւ ամենասպառ չվերացրիր, որպէսզի ինձ, բարիքների ընտրութեան յիշատակին անարժանիս, անկորուստ եւ անվնասելի կերպով հաղորդ դարձնես փրկուածներին։ Մատնութեան եւ անարգութեան համար քո հօր տան նուէրների գանձարանից բաշխուած արծաթի պիղծ կաշառքով մոլեգնած ուրացողներին քարէ արձանի չվերածեցիր, Մովաբի տատին հասցրած պատուհասի նմանութեամբ, որպէսզի ինձ, հաստատութիւնից վրիպածիս եւ մահուան իշխանութեան տակ վաճառուածիս, արիւնովդ փրկելով, վէմիդ հաստատութեան վրայ կառուցես։ Օրհնեալ ես կրկին, օրհնեալ վերստին, ամէն ինչում օրհնաբանուած, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։